Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр хазы иҟоу икоммерциатәым еиҿкаароуп. Уаҟа аус руеит уаанӡа Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵаз астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аусзуҩцәа. Напхгаҩыс дрымоуп афилософ Олег Домениа. Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара астратегиатә план ҟаҵара мыругак аҳасабала ҳәа ажәахә ҟалҵеит ацентр амилаҭтә економика аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩы Илона Мирцхәлааԥҳа. Лара еихылшеит ареспубликаҿы аҭыԥ змоу акризис ҩ-хырхарҭак рыла. Мы разделили эти факторы на две группы, внешние и внутренние. К внешним мы отнесли частичное признание мировым сообществом государственного суверенитета Абхазии, политическую неурегулированность взаимоотношений Абхазии и Грузии, культурную экспансию и, как следствие, потерю социокультурной идентичности этноса, продовольственную и финансовую зависимость республики. Внутренние факторы — это демографический кризис, низкий уровень занятости, дифференциация доходов населения и, как следствие, имущественное расслоение общества. Приоритетные отрасли экономики не занимают лидирующих позиций в отраслевой структуре ВВП. Илона Мирцхәлааԥҳа убасгьы лҳәеит, уаанӡа астратегиатә центр аҟны аус здырулахьаз 2025 шықәсанӡа ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы аплан ахада инапы аҵаҩны аиҳабыра реилазаара ашҟа ишынаишьҭыз. Лара лажәақәа рыла, дара уи нармыгӡеит. Ажәахәҟаҵаҩ инарҭбаан далацәажәеит асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы аҭҵаарақәа шымҩаԥыргаз ақалақьқәеи ақыҭақәеи рҟны. 2020 шықәсазы шьаҿа-шьаҿалатәи ахымҩаԥгашьа ҳәа ажәахә ҟаиҵеит ацентр аиҳабы Олег Домениа. Убригь азкын ареспублика асоциал-економикатәи аполитикатәи ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Мы исходим из очевидных реалий. Это кризис. Кризис системный, кризис тотальный, кризис глубокий. Он всё осложняется, углубляется, разрушает нашу социальную систему. Кризис ведёт нас к распаду общества. Это неизбежное следствие кризиса, если само общество ничего делать против этого кризиса не будет и будет идти, поддавшись социальной стихии. Ацентр аҿы аус здырулаз апрограмма аҟны иазгәаҭоуп Аԥсны азакәан хада Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара. Парламент избирает из своего состава президента и председателя Совета министров. После избрания их одного президентом, а другого председателем, естественно, парламент проводит дополнительные новые выборы в тех избирательных округах, откуда они были избраны. Самое главное здесь не только сокращение числа выборов, которые мы проводим в течение 5 лет. Мы можем этим самым в течение 5 лет один раз проводить выборы, как выборы в парламенты и выборы местных органов самоуправления. Олег Домениа иҳәеит ари ажәалагала азы ҳаԥхьаҟа азиндырҩцәеи аполитологцәеи аҵарауааи ргәаанагара ишазыԥшу. Аизараҟны ирылацәажәеит акоррупциа аҿагылара аус аҟны аҳәынҭқарра ароли, аԥсуа қыҭақәа рырҿиареи, амилаҭтә економикеи ахатә усҭкылареи русхк аҿы абизнес аҭыԥи, аҳасабеилыргара амҩаԥгашьа аԥсахреи, амилаҭтә економика аиҿкаашьеи рзы азҵаарақәа. Аԥсны асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр имҩаԥнагаз аизараҟны ирыдыркылаз аҳәамҭаҿы ахәҭак ахьала иазгәаҭоуп, ҿыц иалырхуа ахада имаҵзура ашҟа даннеи раԥхьатәи амш инаркны, атәыла асоциал-економикатә ҿиара аҳәынҭқарратә программа аус адуланы анагӡара шихәҭоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.